Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рхырхарҭала 2005-тәи ашықәсазы акандидат диссертациақәа зыхьчаз аҭыԥҳацәа хҩык рнапаҿы ирыҭан уи шьақәзырӷәӷәо адипломқәа. Но позвольте мне приступить к более приятным таким мероприятиям с вручением дипломов соискателям сегодня. Прекрасные дипломы, прекрасно защитившие. Значит, приглашается. Аԥсны ақыҭақәа рҿы аԥсуа бызшәа ахархәашьа асоциологиатә ҭҵаара ҟалҵеит Асҭанда Аҳәԥҳа. Напхгаҩыс длыман академик Лили Ҳагба. Ажәлар маҷқәа еснагь ирықәыӷәӷәоит абызшәа дуқәа, ажәлар дуқәа рбызшәақәа. Убри инадҳәаланы ҳара ҳбызшәа, ҳхыԥхьаӡара зламаҷу ала, ҳара ҳбызшәагьы зҭагылазаашьа еснагь иуашәшәыроу абызшәақәа реилазаараҿы иҟоуп. Хымԥада, абри абызшәа аҭагылазаашьа ауадаҩра еиҳараӡак иахьуԥыло ақалақьтә еилазаарақәа рҿоуп, аха абызшәа инагӡаны, нас, аҭагылазаашьа ҳаамҭазтәи иахьатәи аҭагылазаашьа аҭҵааразы, хымԥада, иҭахуп иара ақыҭақәа рҿгьы ауааԥсыра рбызшәатә ҭагылазаашьа аҭҵаара. Убри инамаданы, нас, абри аҩыза атема сыдгалан. Напхгаҩыс дсымоуп Ҳагба Лили Риза иԥҳа, нас, сусура инеиԥынкыланы, абызшәа аҭҵаара мҩаԥысуан 10 шықәсала ақыҭақәа рҿы, иаҵанакуан иара ҳаҭҵаара амҩаԥгара азыҳәан еиуеиԥшым, нас, асоциолингвисттә знеишьақәа рыла абызшәа аҭҵаара мҩаԥаагон, хықәкыла ҳаҭҵаара иаднакылон, нас, ахәыҷқәа, 3 шықәса зхыҵуаз ахәыҷқәа инадыркны, нас, 60 шықәса ирҭысхьоу рҟынӡа, еиуеиԥшым социалла еиҟарам, қәрала еиҟарам, нас, убарҭ асоциолингвисттә ҷыдарақәа зегьы азгәаҭаны. Нас, аҭҵаара имҩаԥаагаз алҵшәақәа ҳарзааҭгылозар, иахьатәи аҭагылазаашьаҿы аԥсуа бызшәа акырӡа иуадаҩу аҭагылазаашьа рныруеит дара ақыҭақәа рҿгьы. Уи еиҳараӡак нас изнубаало абри ҿыц еиҵагылоу аиҵбыратәи абиԥарақәа роуп. Ахәыҷқәа иҟоуп ақыҭақәа рҿы иаҳԥылеит, нас, зхатәы бызшәа даараӡа иԥсыҽны издыруа ахәыҷқәа. Иаҳа-иаҳа ҳара, нас, ари ҳаҭҵаара ҳаҿуижьҭеи ашықәсқәа ԥыҭк, нас, еиднакылоит, убри аҟнытә иамҽханакуа ашықәсқәа иаадырԥшуеит, еиҿурԥшыр, есышықәса, нас, есааира рхыԥхьаӡара иаҳа-иаҳа ишацӡаауа. Уи, нас, ақыҭақәа рҿы ишыжәдыруа еиԥш, иахьа аҭагылазаашьа уадаҩуп. Ахәыҷқәа ақыҭа иалҵуа аҿар, шамахамзар, ақыҭақәа рахь ихынҳәӡом. Уа урҭ, нас, еизҳартә еиԥш, усурҭа ҭыԥла еиқәдыршәартә еиԥш иҟаӡам, уи аҩыза аҭагылазаашьақәа рымаӡам. Дарбанзаалакгьы, нас, аҭаацәараан иаб рхәыҷы иреиҳау аҵара иҭара рҽазыршәоит. Урҭ иалҵны ианыхынҳәлак, 10 проценткгьы иахьатәи аамҭазы ақыҭахь ихынҳәӡом. Уи уа еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа рҿиоит, иара демографиатә зҵаароума, нас ахәыҷқәа иаҳараӡакгьы нас рхыԥхьаӡара аҿиара, уаҟа иҟоу ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара, нас ақыҭа школқәа ҭаҳҵааит ҳара, ақалақьқәа ирҿурԥшуазар зынӡа имаҷуп. Ақалақь аҿы аԥсуа бызшәа ахархәашьа асоциологиатә ҭҵаара мҩаԥылгеит Любовь Цәеиԥҳа, анапхгаҩы академик Виачеслав Чырыԥҳа. Аԥсны ақалақьқәа рҿы абызшәа аҭагылазаашьа, нас, атема анагӡаразы иалаҳхит аханатә ақалақьқәа хԥа рҟны аҭҵаарақәа рымҩаԥгара. Уи азы, нас, ҳара ҳтема инақәыршәаны асоциолингвисттә ҭҵаарақәа рымҩаԥгашьа, нас, аметодикақәа ҭҵааны ианыҟаҳҵа, иалаҳхит еиуеиԥшым ақәрақәа змоу ауааԥсыра абызшәа ахьынӡардыруа аилкаара ҳҽазаҳкит. Уи азы дара зхы алазырхәыз ақалақьуаа қәрала еихшаны, аиҵбыратәи абиԥара, абжьаратәи абиԥара, аиҳабыратәи абиԥара абызшәа ахьынӡардыруа аилкаара азыҳәан ирыдгалан еиуеиԥшым анкетақәа, азҵаа бӷьыцқәа, аҿцәажәарақәа. Убыс еиԥш, 10 шықәсанӡа зхыҵуа ахәыҷқәа рзы, иаҳҳәап, еилаҳкааит, урҭ рбызшәа ахьынӡардыруа аҭҵааразы ҳарҭаауан ахәыҷбаҳчақәеи алагарҭатә школқәа рҿы аҵара зҵо ахәыҷқәа. Нас абжьаратәи абиԥара, аҿарацәа рабиԥара, астудентцәа, ус аусбарҭақәа рҿы аус зуа аҿар, абжьаратәи абиԥара, еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҿы, нас аус зуа, аус баша ауааԥсыра, нас аиҳабыратәи абиԥара. Иҟаҳҵаз нас аҭҵаара, уажәы ихықәкыла уажәтәи сдиссертациатә усумҭа, нас ахыркәшарахь санааи, Аҟәа еиҳа инарҭбааны иҭаҳҵааит, ақалақь Аҟәа абызшәа аҭагылазаашьа, уи нас ара иаҳбаз аҭагылазаашьа зыхҟьаз афакторқәа, ақалақь ауааԥсыра рхыԥхьаӡара, адемографиа, ара еиланхо нас ауааԥсыра, рмилаҭтә еилазаара уҳәа, убарҭ зегьы убас еиԥш иҟоу азҵаарақәа рыла ҳазнеины еихҳаркәшеит адиссертациатә усумҭа. Аԥсуа бызшәаҿы ахьыӡҟа аформақәа раарԥшра аус адулеит Риҵа Сақаниаԥҳа, анапхгаҩы, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Леонид Саманба. Аусумҭа ахы инаркны аҵыхәанӡа, снапы алакнаҵы, уажәгьы, уаҵәгьы агәра ганы сыҟоуп, анаукаҿы аҭҵаара мыцхә ҟалаӡом, егьа ҭаҳҵаауазаргьы, егьа алшара ҳауазаргьы, аҭҵаатәы рацәаӡоуп. Ус агәаанагара ҟалар ҟалоит, иарбану ахьыӡҟа ахьыӡҟоуп, иарбан иҭуҵаауа, излаҭуҵаауа, уи уалалаанӡоуп. Уанагәылалалак, шьыбжьыцыԥхьаӡа, нбанцыԥхьаӡа, цырацыԥхьаӡа, хьыӡҟацыԥхьаӡа иаҵубаауа даараӡа ирацәоуп. Сара иалызгаз алкаа, ари атема ахьыӡҟа даараӡа интересуп, макьанагьы, уажәшьҭа еиҳагьы сгәы цыхә-цыхәуа сазыԥшуп, еиҳа сшьақәгыланы саналагаша, иаҳҳәап, сара стема аԥҵараан аус зуазҭгьы аԥсуа бызшәа, абаза бызшәа, егьырҭ абызшәақәагьы срызхьаԥшуан, аха сгәы наӡаӡомызт уа издыруаз ала. Убри азы уажәшьҭа ҳаԥхьаҟа ҳазшаз иҳәозар, ушьҭа абызшәақәа, Кавказтәи абызшәақәа еиҿырԥшны рҭагылазаашьа, абри ахьыӡҟа аҩныҵҟа, азааигәа, ааигәа-сигәа иаакәыршаны, абарҭқәа еиҿыбааны ргәаҭара, нас ирыхҭысыз аԥсахрақәа, ироуз аҿиара, аанҿасра џьара ироузар иахьроуз, абарҭқәа ргәаҭара азыҳәан аинтерес еиҳагьы иарҿыцуеит, еиҳагьы иарҵаулоит. Анаҩсан астратегиатә ҭҵаарақәеи жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәеи аинститут аԥхьаҟатәи аиҿкаашьеи аусуреи атәы иалацәажәеит аҩбатәи ахәҭаҿы. Фаина Матуаԥҳа, Сасрыҟәа Гәыхаа, Абаза канал азы.